yo korenta naboigo korenta amo abaibori naboigo eamate etanaine soboroso ya metamaywa nigo yakorekana mambieri tuko riarero hasekerenga kiarenge kurigia kugayana naboigo nyara koba konyora richibu ronge maiga yebikora bitari bya botambe kunyara koba bikone kwigatie skuru amo ne amate eyamo etanaine skuru ya somogambi bwensemeyo ara egikarekyo hasaboryo botoero bwenekiwe naboigo ribagari toka se skuru kwene kya hemeroberi ya botambe muri Sophie Oigara namake Umugambi we location ya Keroka Township Kennedy Ndege litkoria rero nigo atwara ebarasa amo nabaibori beskuru yoboroso ya metamaywa ekirenga nokoriga richibu yokogayana otwara omorembe egati ya baibori amo neya mate yeskuru yo magega yogotwara chinkwana chogotaigwana igoro yorobebe reskuru yo Munyanabo amatuko abwangoiga engombe yeskuru yo nigo yabage koibwa na magega yaye gotoka ime yomochie bomo kagero yo. We have come to this school because there was a crisis with the parents. Kuna mtu ambaye amekuja amechokosa shule juu ya boundary. Kwanza alikuja akaiba ng'ombe. Secondly alikuwa amekata mti ya shule na shule ilikuwa inatengeneza joo na akakuja akairudisha mahali watu walikuwa wamechimba. Sasa ndio tumekuja na tumetuliza wazazi, tuwaambia sasa tutafuata sheria, kwa hiyo mtu achukuliwe ile sheria ambao inatakikana kwa sheria. Asebono Kennedy arua egekuro egetindi ocha asomo kagero yo nabono nigo arache kwimokerigwa egetambukero kerichiko asamenta gosaba abaibori gochia kobabera ange abana babo chinga kibure chiga bagocha ase erusentambe na nigo aruo gosaba gogotabwatoka abana gochia samairi no nyankwe bwaterania chisabu chitari chindonge ase arua ogosaba gochia sabana gotwara chigosori choko semia gosecho gokinia chisemi abaiboli baito ona ati kubakwanira bonsi bese babeta mbaroje mna abalimu baito or public institution or institutions muna balendira abana basomiri abana buya na anda abana muna baja kuiguruchie weekend abaiboli mobe diale mo wereka mu abana bainuka na ande momekishwa tari abana muko batuma bagende chinchire jimo denga bachi kokwania bairi tigo mwana abere naye omurani umanyenki atagite asebono enyorera ribaga ryogoteba yokuburia kira umwana inchi kwebwatera sha eyera cheko mokonya chingaki atwariro murwire gose arwarire rero monyene atabwati ebitoki bisaine amangana sa nogoteba nga njetima tinga mundu naro tigalite otanye kubwate sha nyoronde otigalite otanye kubwate sha oyino yotanya kurwara ekiagera onde bwesi oyo rwariro chire nyagitari ororire sha sango rwariere nabantu ngo bweni bubale igona rwaje abantu baito bonsi babwatesha bagende next to the public institution none chi private na bakoba na bago ichorisa so igosa yetokonyebeka abantu baito bali minute abake baichorisa ekiara sango konyere ngo reporteria igetesene keiga Giensoko TV korwaiga metamaywa ime yebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira inche nkoro kwa Sophie Oigara.